a step toward gods we can't contain, who watch us through the veil of night, through field and frost, through ash and rain. Our oaths shall never fall in vain, for even when our hearts grow still, the gods shall know our fearless will, and whisper softly, fight again. So when the call of fate shall sound, and all the heavens shake the ground, we'll raise our horns, our shields, our eyes, and march where thunder never dies, forever bound, forever crowned. The sun descends on fields of rain, where countless sons of north lie dead. The song of steel, the cries of men, echo once and fade again. The gods now count the souls they've led. The sky shall rise, the mead shall pour, the tales of those who fight no more, their names in runes, their hearts in flames, each life a verse, each death the same. Their echoes on Valhalla's shore.
souls at every turn. So lift your horn and sing their tale through storm and through snow and gale. Their saga carved in stone and bone. Their voices live though flesh be gone. Forever proud, forever hello. Fala Deblo Twin. Só estamos configurando aqui as coisas. E já começamos a nossa live aí, pô. Hoje demos uma atrasada aí. Tivemos problemas para resolver, mas estamos na atividade. The shield aligned, the blade ignite. Through flame and frost we stand and fight. Our voices roar, our hearts are one till battles cry and blood are done. We'll guard the north with sacred might. No fear shall pierce this wall of steel. Our courage stronger than we feel. Through ash and dust, through pain and flame, we hold the line. We guard our name till even gods before us kneel. The drums of war like thunder roll. Each strike consumes another soul. Yet none shall fall without a song. The scales will sing, the gods be known to those who never lose control. Each brother's shield beside the next. Our faith and fury intertext. Through storm and flame our path is pure, for only honor shall endure and bind our souls when we are vexed. When day is done and silence reigns, our blood shall stain the frozen blade. But still our walls shall stand untorn through ages cold, through nights forlorn. The shield wall stands, it still remains.
our silent guide. The oars strike rhythm, hearts beat flame, each soul a whisper of the same. We sail to lands the sun can't hide. The mist conceals both death and dream. Our eyes still burn, our hearts still gleam. Through shadowed ways. Salve, João! E aí, meu amigo, boa tarde. Of glory's voice, of honor's hall, where mortals fade and heroes gleam. Each whisper speaks of ancient war, of gods who slept and men who swore to fight, to bleed, to never yield, to forge their truth upon the fields and guard the realm forevermore. Que bom, mano, que bom. Through storms we carve our iron way. The night consumes, the dawn betrays. É Java e Bedrock. O servidor é Java e Bedrock. E aí, Kai Player, beleza? Our faith profound, till gods themselves our course shall stay. Beyond the fjord the voices fade, our destiny through blood is made. We sail beyond what eyes can see, to find the end of destiny, and sleep beneath the stars we made.
ships like ghosts through silence glide. The waves are gray, the stars are guide. The gods watch over us in the night. The fire fades, the frost takes hold. Our hearts are steel, our blood is cold. No fear shall break the northern will. Though death stands near, we battle still. For glory's tale is ever told. Então vamos logar as contas aqui rapidinho já. Deixa dar. Tá? Você não ligou aqui o telefone? Era pra ligar aqui no meu. Tá, liga o outro aqui. Eu já vou ter que logar as contas. Take the sea shall give. Through storm and song our name shall live. Through sacrifice, through cold, through vice. The ravens cry upon the gale. Our souls ascend where legends sail. Through frost and flame we find our peace. Abre na TV lá pra eu ver como é que tá. Is gone and spirit see. Valhalla waits beyond the veil. So raise the horn and drink the mead. Yeah, yeah, yeah. Our lives are short, our hearts shall lead. Yeah, yeah. Through endless night, through death's dark door. Yeah, yeah. Our song shall echo evermore. Along the frozen northern shore. Como? Bota lá. Só pra ver como é que tá saindo a voz. Não dá pra escutar nada. The storm of gods is hammer bound.
agora dá pra ouvir melhor. Então tá bom, fechou. We won't bow down. The thunder sleeps, and over snow the dawn light creeps. Our faith remains, our hearts still soar. We'll serve the gods forevermore. Beneath the hammer that still keeps. Stand
They show no pain, for blood and honor both remain. Their fire burns through winter's heart. From fate and time they stand apart, immortal in their fierce domain. When night shall fall and tales are told, their names in runes shall shine like gold. Through saga's breath the scout shall sing of daughters fierce as northern spring, whose souls the winds forever hold. A infantaria chega às... The road that leads ahead with open eyes.
as much as spoken told, of knowing when to rise as one and when to stand as stone. We learned this craft in quieter hours, far from fire and blaze, where trust was forged in simple acts and never put on display. Now steel hearts speak without delay. We share is heavier than steel. Let pressure mount and pass growth in beneath the common strain. We sing to keep the line intact where others might complain. Each verse restores the measured calm that keeps our hands precise. A discipline that turns resolve into a practiced art. One voice, one heart, one steady line. When echoes fade and only breath remains between each word, the bond we built in sound and will is still distinctly heard. For steel may bend and time may pass and nights may fall apart, but those who learn to sing as one remain. So at the heart, the voice endures where steel cannot. The cold fills our lungs like sharpened air, a test we all must face. It strips away the careless thought and leaves a steady place. We sing to keep our purpose clear when frost bites deep and slow.
Our voices forming living lines, the northern winds all know. This breath we share becomes our vow, unspoken yet complete. The ground beneath us, hard and pale, remembers older days, when men stood firm with nothing left but honor in their gaze. We draw their strength with every note, we carry what they gave. A discipline of heart and mind no storm can ever break. The oath is not in words alone, it lives inside the sound. Against the dark, nor curse the biting night. We shape our chant with careful will and measured inner light. Each pause is chosen, each release a mark of self-control. For strength that lasts is never loud, it settles in the soul. The frozen oath grows heavier with every breath we take. Let doubt approach on silent feet and circle what we claim. We answer not with reckless force, but calm and steady flame. Our song reminds us who we are when vision starts to blur. A compass drawn in human sound, precise and singular. The cold retreats where voices stand aligned. When silence comes and frost still gleams on armor and on skin, the oath remains awake inside, untouched by what has been. For long after the final note dissolves into the air, the breath of frozen promises is something we still bear. We walk on, bound by what we sang. Chant to seal a road where all our steps were found. Not born of loss or bitter ends, or stories torn apart, but shaped from every chosen stand and every steady heart. This is the song that carries truth, not noise. Each voice
shaped by patience, will and fire, by silent nights and waking days that slowly climbed us higher. We place no rush within this sound. No need to prove our might, for strength is known by those who stand unchanged before the night. The north speaks clear when nothing else remains. Shout against the sky, nor beg the earth to hear. We sing because this ground we walk has always held us near. The chant becomes a lasting mark. No time can wash away a line drawn firm between the past and what is born today. Here ends the march, but not the way. The echo moves beyond our sight, across the sea of years. It carries calm where once there stood the weight of doubt and fears. Not every ear will hear this sound, not every soul will know, but those who do will feel the pull and learn the path we chose. The north remains wherever this is seen. When silence finally takes the air and voices rest at last, the chant still lives within the ground, within the breath we passed. For songs like these are never gone. They wait beyond the end until the moment rises once, and we begin again. The north endures, the chant remains. We gather where the clouds are low and heavy with their weight. Our banner moves within the wind and does not hesitate. We sing to claim the space we stand, to mark the chosen hour. Each voice
Fala, João. Pode falar, meu amigo. Fala aí. Tu tá no Bedrock, né? Mano, é que assim, a 1.8 até entra no server, mas é mais pra conta ficar. E daí nesses Java, eu não sei como é que funciona, pô. Aqui no Java eu sei que as minhas contas FK é tudo na 1.8. Na 1.12, nem é 1.8. É 1.12.2. Tenta jogar uma versão ali um pouquinho mais pra cima, pô. Tenta jogar numa versão, sei lá. Joga aí na 1.12 pra ver, pô. Só que vai ficar bugado as texturas, vai ficar... os itens vai ficar estranho, você vai ter que ler o nome, que às vezes você vai achar que tá com uma espada na mão e tá com um tridente. Porque como é versão muito lá de trás dá conflito, né? Tenta ir na 1.12 e ver como é que roda.
shouting breaks the resting air. Our chorus moves with measured care. Song becomes a second sight, a woven guard against the night. Stars lean closer as we chant, as if they listen still and slant. The dark respects the steady sound and keeps its distance all around. We sing for those who sleep and trust, for blades at rest and shields in dust. Our voices stand where bodies won't, align the silence dares not cross. When dawn replaces watch with light, the song is old but holds its might. For safety born of quiet tone is strength that stands when left alone. Raise no cloak against the sky. Our banner lives where voices die. Each breath a line, each word made clear, a signal strong that all can hear. The chant unfurls without a scene, a living sign, a steady beam. It marks the place where we belong, not through sight, but through song.
Stone does not forget the weight of truth. It keeps the mark of age and youth. We sing to walk and standing ground, to wake what sleep without a sound. Our voices trace the lines of time, each verse a step, each word a climb. The stone replies in silence for the witness heard upon our court. We remember those whose hands were torn, who carved resolve before we were born. Their strength still breathes in layer rock, in every unmoved, patient block.
drifted away. In rhythm, slow and sure, our song the step that will endure. Each verse is weight, each note is pace. We measure time, we claim our space. The frozen ground accepts our sound and holds it fast, unbroken down. We sing to keep the line intact, to move as one, not drift, not crack, no waste, no scatter, no retreat, only the road beneath our feet. The wind may cut, the cold may bite, but cadence turns the dark to light. Our chant becomes a moving wall, a road no doubt can never stop. When thawing comes and tracks are gone, the march remains, the song lives on, for ground remembers who stood true, and so does time when passing we temper now our spirit in reckless flame, but instead he use that sharpen the name. Our song is slow, controlled and wide, like steel that cools in a northern tide. Strength grows quiet before it strikes. Each voice aligns like measured breath, not driven by panic, not rushed by death. We sing to keep the edge exact, to hold the line, to not react. Calm is the weapon we trust.
Salve, Angelina. Certo? Quer fazer o brick então? Deixa eu só ver aqui. Fechou. When silence comes after the strain, the steel remains without a stain. No wasted force, no shattered pride, only power mastered deep inside. Fechou. Eu vou mandar no chat ali qual a conta que é pra tu dar TP daí. Sumiu. Joga pra mim. Fire still burns, a patient heat that waits and learns. We sing to feed that hidden flame, to give our Manda de novo, Angelina, que um outro bocó mandou e eu não li o nome. Não li o nome e veio o SMSP aí. Og Plane 77. each verse rolls steady, low and deep. A promise made we mean to keep. The fire listens, grows more clear. It sharpens sight, it strips away fear. Fechou, obrigado, Angelina. We remember nights of bitter cold, when only song could make us whole. That fire was born in quiet sound, a strength no darkness ever found.
No voice out without
Faladão, beleza?
Vida. Eu baixo o vídeo. Snow on my shoulders, blood in my veins. Walk through the cold while I carry the pain. North in my spirit, wolves in the rain. Eyes full of frost, but the fire remains. I came from the mountains, came from the storm, raised by the thunder. The north made me strong. Hear the flute cry through the night sky. Ghosts of the fallen still walk by my side. I don't fear death, I was born in the ice. Brothers beside me, we ride and we ride. Drums in the dark. Frozen wind across the sea. Frozen stars above the land. Still our spirits remain free. Still our souls remain in hand. Storms may rise and darkness grow, but our oath remains the same. Stronger than
Eu vi, pô. Fez a limpa no barra A. O lá eu bati a boa porque eu comprei por 200. É, só que tem uns ali que não tem como comprar, né? Tipo uma porra de um tridente a 500 mil. Pô, tu comprou até o chapéuzinho do pique a 50 mil, pô. Um tridente a 150 mil, pô. Um tridente a 100 mil. Ó, eu comprei a miniatura do Ender, comprei da bruxa, do Vex, do Alai eu comprei duas, do Devastador, do Wither e do Esqueleto. Quase todas por 200, daí eu acho que foi a do Arden. Do Wither e do Devastador, eu acho. Alguma eu paguei 500 por ele. Era do King, pô. Botou fora de graça. Deixa eu voltar pra cá. Axes resting in their hand. Every heartbeat strikes like drums. Every eye begins to burn. Knowing battle soon will come. Many winters shaped our soul. Many storms have crossed our way. Every wound became a goal, leading us to this new day. Fear was left in years before, lost beneath the mountain stone, gone forever. From our core, brother, stand beside me now. Hear the thunder in the sky. Remember every sacred vow. Never fear the day we die. For the weak may run away, but the strong remain as one until victory is won. Raise the banners through the wind, raise the shields beneath the rain. Every battle that begins
Pera aí. Abre. Outro vai fazer alguma coisa comigo. Aí deu fome agora. Que pão com ovo não faz tão mal. Faz um suquinho. Ué, mas não precisa. Só frita o ovo, daí eu vou lá arrumar. 2, só sal e pimenta. Mas não vai botar a mão no ovo, querida. Darkness covers hill and shore. Stars awaken in the skies. Still we march toward ancient war. Still we hear the ravens cry. Brothers forge through sea and flame. Brothers born through storm and frost. Never broken, never lost. When the final horn shall sound and the battle fires fade, songs of us will still be found long after our bones are laid. Warriors of the same blood, bound through honor, pride and sea, living through eternity. Dark clouds move across the sky. Snow begins to touch the ground. Warriors hear the battle cry, and the drums awakening sound. Frozen winds cut through the air. Still no fear lives in our eyes. Only flames continue to rise. Many roads we crossed as one. Many rivers we have known. Still our journey is not done. Still our strength has only grown. Every hardship shaped our soul. Every storm became our guide. Every scar became our pride. Brother, stand and hold the line. Brother, raise your sword with pride. Let your heart and soul align. Let your courage be your guide. No surrender in our blood. No retreat beneath the sky. Northern hearts never die. Hear the wolves across the hills. Hear the mountains speak our name. Ancient fire within us fills, turning sparks into a flame.
Faz outro, deixa esse com água.
E aí galera, hoje estamos aqui ó, na nossa mob trap, aproveitando o booster de hit kill para minerar um pouco aí nossos mobs. Se liga na quantidade de mob que cai. O problema é que o servidor ele junta os mobs. Ele ó, tem 8 bruxas. Mas ficou top a farm pesada. Ficou show de bola. Quer aprender a montar farm igual essa? Já segue a gente e olha nossos vídeos aí no canal que a gente vai ensinar muita coisa. Quem não faz um molho de cachorro quente aqui? Quem não faz um molho de cachorro quente? Só salsicha e extrato de tomate sem cebola. E olha esse separador de itens. Storms can never break our wall. Darkness cannot stop our way. Together we survive. Uma breve pausa aí, pesado. Caiu nossa live aí. Olha esse separador de item. Aquela parte ainda tá desativada, é pra nós ampliar ela. Se liga galera no resultado da mob trap, olha só. Eu já vou mostrar pra vocês lá fora o separador de itens. Ficou muito top essa farm. Olha só esse separador de itens. Animal, né? Aqui já tem transforma em bloco. Os blocos já vêm pra cá pra vender. Ficou muito top essa farm. Quiser aprender a fazer construções igual essa, segue a gente e se inscreve no canal e assiste nossos vídeos. Fechou?
frost and stone. Cold winds travel from the sea. No man standing there alone. Brothers rise eternally. Ravens circle through the light, watching warriors take their place, ready for another fight. Many winters crossed our path, many battles shaped our name. We have walked through storm and wrath, still protecting sacred flame. Every scar became a guide, every wound became a star, leading us through every war. Brother, hear the mountain call, brother, hear the ocean sing. Stand beside me through it all, like the wolves of northern spring. No betrayal lives within, no false spirit walks our way. Loyal hearts shall always win. O que tu tá fazendo? Algum ovo? Ah? Só pra saber. Raise the banner through the storm, raise the banner through the snow. Every warrior born knows exactly where to go. Like the sea we move ahead, like the thunder we arrive, keeping ancient hopes alive. Steel may strike and shields may fall, darkness may surround the land. Still we answer every call, still our spirits proudly stand. No storm tears our souls apart, no cold shadow stops our flame. Fire lives inside the heart. Victory belongs to those who remain through fear and pain, standing firm against their foes, standing through the ice and rain. Brotherhood remains our guide, brotherhood remains our sword, brotherhood our endless lights the sky. Golden flame beyond the sea. We shall raise our voices high. Songs of warriors, wild and free. Banner of loyal hearts remain. Traveling through endless seas, living far beyond Esses caras, cê tá maluco. Acho que é um piá de uns 12 anos querendo fazer uma cantada, Angelina. Daí ia falar que tá solteira só pra ver o que ele fala. Esse cara não tem criatividade pra criar um nick pra jogar Minecraft
Imagina pra uma cantada. Night begins to leave the sky. Warriors rise from silent prayer, hearing distant eagles cry. Every hand grips iron steel, every soul prepares for war. Ready now for something. Long ships wait beside the tide. Dark waves strike the frozen shore. Brothers standing side by side, like they stood in years before. Storms may gather overhead, still our hearts remain as one. Till the final fight is won. Ancient voices ride the wind, songs of fathers from the past, teaching us where strength begins, teaching us what truly lasts. Not the silver, not the throne, not the crown men try to gain, but the bond we still maintain. Raise the torches through the dark, raise the war songs through the snow. Every fire and every spark lights the path where we shall go. Fear was buried long ago under mountains made of stone, gone where shadows never grow.
begins to rise at the sound of mourning cries. When we sail through raging seas, when we cross the ice and rain, no one ever dropped to knees, no one feared the coming pain. Side by side we held the line, side by side we faced the storm. Loyal hearts became our foe. Gold was never what we sought, crowns were never why we came. We were raised and we were taught, honor is the greater flame. Kings may rule for little time, power fades like winter snow. Brotherhood alone will grow. Hear the wolves upon the hills, hear the war drums through the night. Ancient fire within us fills, calling every man to fight. Storms can never break our souls, darkness cannot chain our will. Northern hearts beat stronger still. Brother, take my hand today. Brother, stand beside the shield. Should I fall upon the way, do not ever leave the field. Carry onward through the smoke, carry onward through the rain. Victory will rise again. Mountains echo with our songs, oceans carry every cry, making weak men become strong, teaching hearts to never die. Like the stars above the sea, like the rivers running wild, we remain forever free.
the drum, still our courage pays the price. Brothers stronger than the waves, brothers stronger than the rain, walking through eternal pain. Steel may break and fires die, mountains may become the dust. Still beneath the northern sky lies our loyalty
by flame, brothers whom the gods defend, brothers worthy of their name. Long after our lives are done, the song shall cross the northern sea, carrying our victory. The clouds with red, snow lies deep across the ground. Warriors walk where heroes tread, hearing battle's distant sound. Frozen winds cut through the air, still our hearts begin to rise. Still no fear is waiting there. Axes shine beneath the dawn, shields reflect the growing light. Every soul is moving on toward another destined fight. Scars remind us who we are, storms remind us why we stand. Children of the northern star. Victory is not just gold, victory is not a throne. Victory is hearts that hold, strong together like a stone. Brothers standing shield to shield, loyal through the darkest rain, never leaving battlefield. Across the hills, hear the thunder shake the sky. Ancient fire within us fills something that can never die. Like the mountains we remain, like the ocean fierce and wild, growing stronger through the pain. Enemies may block our road, storms may strike with endless might. Still we carry every load, still we move into the fight. Every step becomes a flame, every breath becomes a song, driving northern hearts along. Raise the banners to the sky, raise the voices through the storm. Even if today we die, legends still will keep our form. Victory through sea and fire, victory through blood and trust, victory beyond the dust. When Valhalla calls our names, golden gates shall open wide. We shall walk through endless flames, standing proudly side by side. Songs of us will never fade, through the mountains and the sea, written in eternity.
Sing burning light, every soul the gods have made prepares itself for coming fight. No weak spirit stands here now, no divided heart survives. Every warrior keeps his vow. Bonzão. Eu sei que eu não devia estar aqui falando contigo, que tu tá bravo comigo, eu tô bravo com o Pique, na verdade, eu devia estar bravo com o Pique, não contigo. Falei umas coisas que eu não devia ter falado contigo, pra ti. Mas, cara, vai poder desbloquear aí no Discord, tá ligado? Mas tu não tá bloqueado? Depois eu... Tô. Não tá, pô? Vai ver. Aqui, eu mandei até um negócio pro Pique pra ele te mandar. Tá? Cara, eu não devia ter falado o que eu falei aquele dia na live pra ti. Fiquei muito, mas muito mesmo brabo com o que o Pique falou pra mim. Eu não Tipo, sei o que aquela ele hora- falou, pô. Ele só veio conversar comigo. Eu nem sabia que ele tava em live, ele veio conversar comigo. Eu tava puteado, na verdade, mas porque foi um dia ruim, pô. Não tava bravo, pô. Eu sei que tinha dado lá, o Pique me falou. Meu pai veio aí me encher o saco, que muito tempo na Daí eu não- internet, não sei o que. Eu não sabia, Bonzão, que já tava teu dia meio pá, entendeu? Me desculpa mesmo por ter falado aquilo que eu falei pra tu, mano. Desculpa mesmo. Mano. Eu tava estressado, mano, porque, o que o Pique me falou me quebrou, tá ligado? Me quebrou mesmo. Daí eu não... Fiquei estressadão, já, só pra te deixar avisado, já te desbani lá da live, tá? Pô, mano, eu tava com vontade até de fechar a live, mano, eu só não fechei porque aquele dia eu não tinha feito live. Na moral, tu vê, ó, meu pai veio aqui, me encheu o saco, tinha acabado de abrir a live. Aham. Cara, eu pensei assim, eu fiquei putaço, daí, tipo, desanimado. Aí não tem mais ânimo pra fazer live, tá ligado? Mas continuei. Sim, claro. Aí, depois eu vi que o Pique tinha brigado contigo, daí tu tava brabo. Eu peguei e fechei a live, pô, porque não fica legal, tá ligado? O cara fazer a live, o pessoal vê na cara do cara que tem alguma coisa de errado, tá ligado? Se o cara não tá bem, cara. Então, cara, daí eu vim aqui nas minhas sinceras, cara, eu vim igual ontem falar, pedir desculpa, cara, que eu não quero que fique essa briga entre nós, tá ligado? Porque, pô, nós tá todo dia aí fazendo a live, eu, tu, o Pique, tudo junto, fazendo call, resenhando. Eu tô de Daí boa, ontem mano. tu viu, cara, ficou um climão, pô, um climão meio, feião. Tipo, mais ruim é entre vocês, né, que são irmãos, pô. Sim, tal. Mas é isso, ô Bonzão, desculpa mesmo. Não, de boa, mano. Nem se esquenta. Então eu vou ficar aí, cara. Eu tava sozinho mesmo, cara. 2. Isso, fechou. Calma aí, ô vida, já te puxo. Esse troço de mel aqui é muito chato de fazer, pô. Eu tô fazendo uma farm de Guardian. Eu vi, pô. Fazendo uma farm de Guardian e vou, no final, se tu viu lá atrás da thumb, eu vou construir uma construção lá topzera. A estátua da liberdade. Pois é, eu tinha mudado, eu mudei, pô. Tinha pegado uma estátua da liberdade, daí... Não, tu vai fazer, pô? Não. Eu já troquei, eu já fiz, pô. Eu fiz um dragão. Não, que daí eu também ia Eu precisar vou- dos blocos da estátua da liberdade. Eu vou mudar, eu vou fazer mais... estilo medieval, tá ligado? Ah, sim.
Pô, agora sim tá rendendo, pô. Antes eu perdia tudo, o mel caía fora, pô. Aqui não tá legal ainda. Como é que é 3, lá é 4. Ó, presta atenção aqui, ó, amor. Vai pegar, ó. Facinheste. Ó, tu vai fazer isso aqui, mano. Vai ficar agachadinho colocando o bloco. Tá vendo? Tá vendo? Daí tu vai deixar esses dois aqui. Daí tu vai vir. Deixar esses dois ver aqui. Entendeu? Aí tu vai vir aqui. Aí, ó, daí tu vai fazer sempre assim, sempre nessa sequência aqui. Nossa, achei que tava... É isso. Ô tiozão, pode agora falar aí no chat, pô, agora eu tô... Vou responder, pô. Deixa eu aproveitar e apagar a mensagem lá. Isso. Por que não vai entrar em call hoje, cara? Até estranhei, não tava nem fazendo... Sei, pô. Ai, esse cara. Ele não falou nada, pô. Esse cara deve ter ido até as 4 da manhã, 5 da manhã. É, nós jogamos um Code com o Chris ontem, pô. Sim, eu tava olhando a live do Chris, a tua também, não, a tua não. Eu joguei olhei bem a pouquinho. tua, mas daí tu fechou. É, eu fechei logo minha live. Daí... Joguemos um pouquinho, meu, tá ruim de jogar pra caralho. Abandonei, pô. Ah, eu tava vendo vocês jogando. Ah, vocês estavam acabados ontem. Não, eles fizeram umas atualizações ali, ficou um lixo, pô. Macacas, ficam as cacas. É, pô. Subir lá pra cima, pô, senão daqui a pouco começa a entrar aleatório aí, pô. Tá, vamos. É que eu tô sem... Tá sem o quê, pô? Tô sem permissão, o pique tirou, pô. Ficou brabão mesmo, então. Ficou. Daqui a pouco começa a chegar uns pela saco ali. Daí fica enchendo o saco. Tem um tal de qualidade. Nossa mãe, cara, ele não pode ver eu na cal que ele vem ali encher o saco, pô. Ó o bonzão. Não, pô, mas é estranho porque daí o cara não vem na cal contigo pra levar um papo cabeça, assim, conversar, pedir opinião. O cara vem... Ah, eu tava em outro servidor e fui banido por dupe, não sei o quê. Cala a boca, cara. Fica quieto que é melhor. Vem ficar falando merda, pô. Esses caras que ficam falando desse jeito aí, tudo nerdola, tudo defasado. É bem provável que o pique chegue mais tarde hoje, pô. Tu vai fazer live até que hora? Ah, eu vou até tarde, pô. Hoje eu vou só até as 4. Tirou o atraso dessa semana aqui. Deu? Que? Pode falar, bom, não tô escutando. Fiz umas lives muito curtas essa semana, pô. Eu só estranhei minhas horas ali, pô.
Ô, de ontem pra hoje deu quase 100 e... Deu umas 110 horas de visualização. Do nada, aleatório, pô. É, a minha tá travada lá no 250. Vamos aproveitar que nós não tá ainda com o canal outro de não sei o que, esqueci o nome. Daí os caras podem falar por enquanto disso. Daí depois que o cara pega, já era. O cara não pode nem citar nomes que os caras já tiram. Sim. O meu tá 269 horas. Mas, Tá eu com deixei hoje. 170 ontem. Então deu... Não, bom, deixa eu te fazer uma pergunta, cara. As ventoinhas, assim, cara, do PC, elas têm que puxar o ar pra jogar pra dentro, né? Sim. Pô, eu tava vendo aqui, minha fonte começou a dar um barulho, né? Ou Eu já não. me estranhei, já fiquei com medo. Não, depende, Daí eu- pô. Depende, eu acho que a do processador é ao contrário, pô. A do processador puxa Ela e solta, puxa e joga pra fora. né? É, no caso do trabalho da fonte é puxar e jogar pra dentro. É. Tá, o meu tava ao contrário, pô. Tu acredita? Ué? Tava puxando pra fora, pra dentro. Ou pode Pegar ser dentro da até a fonte que tá desligando teu PC, tá? E jogando pra fora, entendeu, o vento? Daí agora ela tá puxando e jogando pra dentro, entendeu? Pode ser até a fonte. Pode ser até a fonte ali que tá. Tá fazendo teu PC desligar, pô. É, pô, eu estranhei, porque agora, mano, o PC tá demorando. Deu papo reto, tá demorando muito pra desligar, pô. Sim, pô. É bom fazer uma limpeza no cooler também, pô. No cooler tá limpo, pô. No A única cooler. coisa que eu achei que tava. É, na cooler Não, box. cooler não é do. box. Cooler não, no. A fonte? Na fonte, pô. A fonte tá limpa, pô. Eu limpei e aproveitei que eu tive de abrir ela, né? Pra ver o que deu com a minha ventoinha, que ela tava fazendo. Achei que tinha quebrado alguma coisa e tal. Mas não deu nada. Graças a Deus. Daí eu aproveitei, peguei o pincel e passei, pô. Tá limpa agora. Take my sword and carry on. Never let our spirit yield. Mas é isso. É, de certeza que é alguma coisa assim relacionada a esquentando, pô. É, porque, mano, eu estranhei demais, porque eu fiquei meio bugado na cabeça, daí eu tava esperando o pique entrar pra tirar essa dúvida. Quando o bagulho tem que vai esquentar, aí tem que puxar o ar de fora pra tocar pra dentro, né? É. Mas O no meu- caso da fonte, mano... Tu tem. Tá fechado o teu gabinete? Não, pô, meu gabinete não é fechado, não. É, eu deixo Ele é o meu. Eu deixo o meu aberto, pô. Não é aberto, não é aberto. Portinha aqui. Mas acabou o castelo, pelo menos. Bem, pô, agora só falta botar fazer o chão, mas daí eu tô focando agora na farm, pô, fazer agora as farm, mano. Eu tô me atrasando demais nas gameplay. Ah, pô, essa eu já tava olhando, eu nem vou focar tanto em dinheiro e riqueza. Quero mais construir, assim. Fazer vila, que nem fazer umas farm diferentes. Nessa de mel aqui. Strong storms became our oldest friend. Through the
fazer essa aqui pra fazer a estátua da Liberdilhos. Ah, por causa que precisa prismarino, né? É, ela é toda de prismarino. Daí... Eu tinha pegado uma e era toda de cobre, pô. Ah, mas daí cobre é isso, pô. Não é foda, né? Porque daí tem que deixar ele oxidar, pô. Ah, isso é verdade, Tem que deixar ele oxidar e daí... E daí, tipo assim, com o cobre dava pra fazer, que nem eu falei pro Pique. Os caras, na vez de montar o schematic no cobre normal e deixar oxidar com o tempo, não, eles montam com o cobre oxidado. Daí, como é que eu vou botar o cobre pra oxidar pra daí montar a estátua, pô? Eu abandonei. Daí eu fazia com o cobre normal, deixava ele ficar normal, tá ligado? Ficar velho, pode. E a Angelina hoje fez uma boa ação, pô. O que ela fez de bom, mano? Foi no barra A e limpou o barra A, pô. Sério, gastou todo o dinheiro dela, o money dela? Sei lá. Ela tá comprando as coisas aí, né? Eu não sei, eu sei que tinha um maluco vendendo tipo... O Vex, o bichinho lá, a miniatura, por 200k. 200k? Aham. Aí eu fui comprando. E ele foi botando, eu fui comprando. Até tá aqui, ó. Uma eu vendi pra Angelina por 500, mas ficou aqui, ó. Miniatura de esqueleto, do Iter, do Devastador, do Alai, do Vex, da Bruxa e a do Ender Dragon. Mas de onde que ele tirou tanto bicho? Da caixa, ele tava girando chave. Hoje? Não, foi outro dia já. Daí ele foi botando pra vender, eu fui comprando, né? Tem que tirar mesmo o dinheiro desses caras. Pensei, se eu não Tirar esses itens. se eu não comprar, vai vir outro e vai comprar, pô. É. É igual hoje aquele Lion. Ai, alguém tem chave do voto? Eu falei, eu tenho. Mas daí eu não tinha. Daí ele ofertando pro Piá, chave do voto. 7k, 8k. Eu falei, cara, isso é valor da chave comum. Falei, se quiser me vender 12k eu compro. O Piá vendeu pra mim, ele ficou brabo. Tem um monte de gente que não sabe os preços das coisas, pô. Essas listrinhas aqui tá chata. Só que a minha mulher sabia que era pra continuar, tipo, não era pra só fazer as fileirinhas 2x2, assim, daí era pra ela colocar as areias e fazendo as fileiras. Deve saber, né? Não ensinou certo? Assim, ó, vai fazendo assim, que daí vai dar bom, que daí vai ficar as fileiras certas, como eu tô fazendo.
Olha, mulher. Ele não tá assistindo a live, mulher. Tá aqui fazer igualzinho a eu. Pô, tem que fazer. Montando assim, ó. Fazendo as listras. Vamos ver se agora vai fazer certo. Ela joga no celular ou no computador? Seu item. Meu celular, o cara tem que ter muita paciência pra jogar, pô. Eu não consigo. Ah, hoje eu falei pra minha mulher, eu falei, pô, quer saber? Se foda a opinião dos outros. Vou tocar-lhe o pau e foda-se, del. Que der o que der, pô. Não quero ficar rico com isso. Mas se eu puder fazer uma graninha, pô, tá valendo. Não tem problema não, amor. Fazendo já um pouco já vai me ajudar de monte já. É, cara. Tipo, eu sei que como o Pique, a Angel, todo mundo tá ajudando, cara. Mas, pô, tem que entender porque eu não tô sempre assim, eu tenho coisas a fazer e tal. Tipo, eu tô fazendo um negócio com a minha mulher pra ela se sentir confortável do jeito que ela tá fazendo. Tipo, ela tem os jogos escolares, ela quer jogar nos jogos escolares, eu vou lá e vou ajudar, mano. Não, mas tipo, lógico, eu só não abri aquele dia a live. tem mano. que ajudar, pô. Tua mulher, pô. É, eu só não abri aquele dia a live, mano, porque tava também muito frio mesmo, e eu já tava cansado, pô. Só por causa disso que eu não abri, cara. Só por causa disso que eu não abri. Fala, João. Ah, isso é skill, cara? Mano, um casal de aldeão. Eu até te vendo, mas é 400k, pô. Tem ovo? Tenho. Te compro agora. Papo reto agora. Só botar no barraco. Não, pô, mas eu já comprei pra eu usar na farm, pô. Na farm de ferro que eu ia precisar. Não, cara, eu já ia usar pra outra coisa já. Foi nada, amor. Eu fui te ajudar. Não é culpa tua. Moonlight covers hill and stone. Brothers gather in a line. Acabou, as minhas também estão acabando. Vou ter que ir lá pegar mais. Ô Bonzão, tu tem um bioma de areia aí? Tenho. Tem? Pô, consegue me emprestar um pouco de areia que eu vou precisar de um monte. Dá TP aí, pô. Calma aí, segura aí, mulher. Eu vou lá buscar areia. Falling sons of sea and spring. Ô, tu não tá com muita grana, pô? Eu tô com um pouquinho, pô. Porque lá no loja Blocos a areia é 6, pô. Compensa mais pegar. Manda um. Ai, aqui, achei 11. Compensa melhor pegar, pô. Areia. Não gosto de gastar dinheiro, pô. Ah, eu que nem falei pro Pique, o Pique falou: ô, mas no barra lá tá mais barato,
Pode. Loja Blocos tá mais barato a areia, né? Sim. Daí eu falei, mas tipo, eu tô pagando porque eu não quero fazer. E assim ajuda a girar a economia, né? É. Eu tava pagando 20, pô. 20 cada areia. Vai lá. Então, é que não, eu não quero gastar dinheiro no barra do bloco, mano. Porque eu não. Pô, pra mim. Só se eu tiver muito querendo alguma coisa. Muito querendo algum bloco. Aí sim, velho. Ou que nem eu que não sabia craftar um bloco. O que é isso, cara? Estilo Felipe Neto já. Que bloco tu não tá conseguindo fabricar, cara? É. Madeira de cerejeira. Mas a madeira. Aquela que tem casca de todos os lados, tá ligado? Nossa, cara, para aí. Até os melhor faz coisa errada, pô. Tipo, ó, não sei fazer uma madeira de cerejeira, mas me viro bem pra caralho na redstone, pô. Beleza, João, beleza? Ô, amor, não precisa estar na mesma direção, não. Pode ficar de boa. Dando 2x2 tá bom. Não, cara, então eu sou melhor construindo do que fazendo farm. Eu sou melhor assim. Esse cara adora esse pique, vamos ver se ele vai entrar. Não tá online, o também não. Vou mandar aqui só pra mandar também. Não sei se esses caras vão entrar ou não. Às vezes ele vai tirar um dia pra descansar, né, pô? Ou vai entrar mais tarde, porque daí ele fica até tarde, né? Ainda mais que é sexta-feira. É. Deve ter ido até às 6 da manhã jogando na zona. Eu não vi, pô, eu não consegui ver porque a hora que eu entrei ali, ele não tava mais. Pô, eu fui dormir aí pra umas 4, não, 3 horas eu fui dormir, exato. Não, pô, eu tinha que levantar cedo, daí eu larguei cedo, pô. Daí tava ruim de jogar aquela porra, daí meu jogo crashou. Eu abandonei, pô. Então.
snows, like the sea, both fierce and wild. Brothers standing through the rain, bound through honor, blood and flame. Never broken by the pain. When the stars begin to fade and the final horn is heard, songs of Vikings shall be played, louder than the flight of birds. Sons of everlasting fire, sons of thunder, sea and stone, forever free and forever. Gente, uma açúcar. Vamos tirar outra agora de areia. Já tá com skill de derrubar tudo, não? Ainda não, pô, mó demora. Ué? Ah, Eu tô com a skill, mas falta mana. é que tem que upar mais ainda a skill. Sim, eu tô no puro ódio já nessa skill aqui. Nunca vi isso. Os caras deixaram mais difícil o jogo. Esses vagabundos. Before the day, axes waiting in the hand, no retreat inside our soul, no surrender. Cara, essas músicas nórdicas muito da hora, pô. Vou ter que botar uma musiquinha também pra eu escutar, cara. Bota aí Voices de Valhalla. Ah, não, mas dá pra fazer amanhã, pô. Tô arrumando tudo por enquanto. Também amanhã eu vou pegar uns negócios lá que eu consigo botar escrito e botar o IP do servidor e a porta. É do Streamlabs. Yes. Eyes of fire, hearts of stone, never leaving battlefield. Maldita. Storms may strike with endless rage, winds may scream across the sea, still we write another page of our northern destiny. Fear was buried long ago, deep beneath the mountain ice, lost. E tirar o schematic da farm dela lá de Guardian e me mandar, pô. Eu achei da hora aquela lá, pô. De quem? Ela fez uma farm que não precisava. Ela só quebrou o templo, mas não precisava secar o templo, tá ligado? Quem que fez isso? Angelina, pô, fez uma farm da hora, funciona ainda. Fight before we ever die. Ela tá construindo uma ilha voadora em cima. Every scar becomes our crown. Never shall Ai, cara. it drown. Victory waits through
Ah. Já encheu o meu inventário bonzão valor. Ai. Pô, comi um pão com ovo, mas não foi que chega, pô. Pô, comer um X e pra mim também não foi de chega, pra falar a verdade, de frango. Ah, X se não for bem feito não enche a barriga mesmo, pô. É que não, Os caras fazem um xizinho ali ridículo aqui que dá até nojo, pô. Aqui eles fazem uns bonitinhos, mas aí tá, não enche igual, cara. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Every soul stands fierce and proud, waiting for the rising sun. Longships rest beside the tide, ravens circle through the sky, steel and fire walk beside men who never learn to hide. Frozen winds may cut like blades, still our spirits never bend, still our courage never fades. Storms have carved our hands with scars, battles shaped our iron will. We have followed northern stars over every frozen hill. Mais tarde fazer um cafezito. Nem fala, pô. By side we face the flame. Brotherhood has Porra, tá rendendo pra caralho essa porra aqui. Só tem que fazer ficar tudo automático, pô. Ah, eu vou ter que te mandar um Discord, cara, que eu e o Pink usa pra divulgar a live. Um Discord pra divulgar live. Yes, pô, todo mundo bota live lá também. Mas é outro servidor? É outro. Não, é só um outro Discord lá, de Minecraft. Ué, manda ali, pô. Vou mandar aqui. Eu também vou lá, sempre divulgo um pouco. mountain shadows slowly fall. Darkness covers sea and land. Still Convidei. answer every call with the sword within our hand. No man standing here alone. No soul left behind the line. Brotherhood is carved in stone. If tomorrow death should Pô, mais de 50 mil pessoas, pô. Não é permitido qualquer tipo de discriminação, não provoque, terminar. my eyes, no, I never let you go. Brother stronger than the storm. Brother stronger than Ganhe Cara, eu quero ver 300. se... Pode falar. O Minezinho quer celebrar o mês do orgulho LGBTQIA+. Desafio: construa algo inspirado. golden fires touch the sky. We shall enter side by side with our banners raised high. Songs of brothers shall remain. Mas é um servidor, pô? Ou não? Deve ser um servidorzinho, banho pouco. Não sei, cara. Eu sei que eu só vou aí só pra ter uma página em canal, né? Quer dizer, acho que é canal de introdução. Eu vou aí só mando minha live e já era, e sai. Caso daí eu mando aqui pro Pink também. Aí eu continuo fazendo.
Acho que eu vou comprar o tridente lá da MVP, pô. Da caixa lá. Vou ver se o Pique não me arranja uma chave pra mim girar lá, pô, pra pegar só um tridente. Olha os caras ao vivo, pô. O que que deu? Queria entrar na call dos caras só pra ver o que eles estão falando, pô. Entrar lá. Já volto aí. Vai. Toma cuidado, cara. Esqueço de tudo, só tô. Obrigado, meu senhor, por me tornar quem eu sou. Não. Outro que eu acreditei nessas suas palavras que me amava e agora você nunca mais vai voltar. Surtado com essas suas mentiras e eu nessa picadilha de bobo apaixonado pra acreditar. Fiz tudo por você, sem pensar em mim. Aí, boa. Ai, já tá acabando. E agora? E pra PC é muito mais rápido. Agora parou do nada. Meu PC é muito mais rápido a PS. Acabei de abaixar o mapa. Ah, tava baixando era a porra da minha skin. Ah, não, aí. Tira o bagulho de abaixar e baixa todas as salas. Oi, caramba. Aí. Eu fiquei Olha, sabendo só que tá que, 6 sobre agora. o que aconteceu. Aí a Tutu falou: Como assim? Como assim? Eu não tô entendendo. O que que você tá falando? Aí ele: Você e o LG, que você fica rebolando a bunda, não sei o que, não sei o que. Aí eu só quieta, né? Só observando. E aí ela falou: Cara, se for isso aí, todo mundo já sabe. Se liga, garoto. Aí ele continuou. Esse Drace aí, fica defendendo essas gurias aí. Esse voz de femboy. Ele força a voz, esse guri aí. Ah, quer saber? Que não sei o que. Não lembro o que ele falou certinho. Mas ele começou a zoar muito o Drace. Muito, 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 muito pra caralho. E aí, eu tinha mutado. Aí, a partir daí, eu não sei o que aconteceu. Mas eu só Os Servidor caras estavam lixo. falando lá, tio. Só bosta. Aquilo lá é só a nata, pô. Só a nata. Nem tinha percebido que acabou minha música, pô. Você tá vendo um vídeo de uma. Imagine criar um aplicativo com a sua. Ai. Tá devagar hoje a live, pô. Também.
É sextou, né? As pessoas saem, vão fazer alguma coisa. O Cris, eu acho que deve estar na casa da mulher. Ou trabalhando, né? É, ou trabalhando. Não, ele trabalha, ele tem folga domingo, pô. Não entrou na minha live pra falar online. Um B, um C. Nossa, falta ainda muito ainda essas fileiras. É horrível, cara. Cadê o pique pra me fazer de escravo agora? Deve estar só de baga nas lives, pô. É, ia ficar ou mandando coisa na tua, ia ficar mandando coisa daqui. Tu ia estar fazendo alguma coisa, algum bagulho deve estar. Já voltou do trampo, deve estar fazendo alguma coisa. Fazendo alguma coisa junto, né, pô? Ou na casa do sogro, talvez. Aquele vagabundo não vai. Quantas horinhas de live eu já fiz? 3. Quantas tu fez já, mundo? Ah, eu não fiz muito, pô. É, até estranhei, pô, tu 3 voltar na horas. live. 3 horas e meia só. Ah, esse, pô. É melhor que eu, cara. Só tô com 3.300. 3 horas e 3 minutos, no caso.
Ah, é. Oi. Só me dê. Eu tirei água do vento. Voltei. Opa, desculpa.
strips away the careless thought and leaves a steady place. We sing to keep our purpose clear when frost bites deep and slow. Our voices forming living lines the northern winds all know. This breath we share becomes our vow unspoken yet complete. The ground beneath us, hard and pale, remembers older days when men stood firm with nothing left but honor in their gaze. We draw their strength with every note, we carry what they gave. A discipline of heart and mind no storm can ever break. The oath is not in words alone, it lives inside the sound. We do not rush against the dark nor curse the biting night. We shape our chant with careful will and measured inner light. Each pause is chosen, each release a mark of self-control. For strength that lasts is never loud, it settles in the soul. The frozen oath grows heavier with every breath we take. Let doubt approach on silent feet and circle what we claim. We answer not with reckless force, but calm and steady flame. Our song reminds us who we are when vision starts to blur. A compass drawn in human sound, precise and singular. The cold retreats where voices stand aligned. When silence comes and frost still gleams on armor and on skin. Tá de parado, Oath cara. remains awake inside, untouched by what has been. For long after the final note dissolves into the air, the breath Nossa. of frozen promises Uma chave por 10.000, uma chave comum. Os caras estão vendendo. walk on, bound by what we sang. Como é que tá a nossa... Nice. Tá bom pra caralho, pô. Pô, eu tava comendo um xizão. Pô, nem fala, Comendo deu fome xizão. agora, pô. Hã? Quê? Dá Tem que pra perguntar. Repete, por favor. Deu fome, pô? Eu só comi um pão com ovo hoje. Ah, não, mas se eu for comer um pão com ovo como refeição, eu acho que eu comeria uns 2, 4. Pra encher mesmo, tá ligado? Encher o buchinho. Where all our steps were found. Pede pra mulher fazer um lanchinho da madrugada. Um Ah, cafezinho. não faz, né? Hã? Não faz, né? Não faz. Ah, se não faz, tem que ir lá fazer.
cara. Eu indo pro mal. Olha que coisa ruim. E cara, tá friozão aí, pô. Ah? Aí tá muito frio? Não. Hoje tá mais de boa, pô. Mais ou menos, cara. Uma hora esfria. Ou é eu que tô com pouca calça, pouca meia. As canelas tá gelado. Vai ter um negócio, aprenda com o YouTube. O quê? Próxima aula, dia 23 de julho. Oxi. Como assim? É o YouTube mesmo te ajudando a... dando aula de monetização e coisa assim, pô. Ó, esse mês eu tô... Ô, louco, cara. Eu tive 2.000 views hoje, só hoje, pô. É louco. Seu canal teve 11.963 visualizações nos últimos 28 dias. Esse bonzão. 2.700 foram nas últimas 48 horas. Sim, cara. Painel. Inscritos atuais 330. 230 mais. Tempo de exibição em horas 873. Os shorts tá tudo com 1.000 visualização, pô. O meu tá com 1.400, pô. Daquele lá que fez pra mim, narrando. Devia jogar uns 2 todo dia, pô. É, isso que é o foda, o bonzão não tem memória, cara. Seria foda. Pô, Se eu tivesse memória, cara, eu ia botar uns 3, 4, 5 todo dia, cara. Tipo hoje, fazendo, pô, farm de guarda pra fazer uma... decorar e fazer uma construção, entendeu? O cara não tem, aí é foda. Eu ia pedir pro Pique, mas o Pique tava também em off. Eu tô vendo que vou ter que tampar aquilo lá, porque vai gastar muita areia. Mas vamos tampar tudo, vamos ver o que vai sair de lá. E eu vou ter que pedir pra arranjar o esponja, pô. mas tu não tirou aí de dentro do templo, pô? Hã? Tu não tirou de dentro do templo? O quê? Esponja? Já tirei, pô, mas
O Pique usou todas as esponjas, não sei onde é que esse cara enfiou todas as esponjas. Deve estar em algum forno secando, pô. Não sei, tá? Que vilã. Mas talvez eu já sei onde é que tá. A Angel também deve ter pegado emprestado algumas. Eu vou pegar o Angel também. Aproveitar que ela comprou uma laitrinha de mim. Nossa, pifando já. A benfeitora do dia. Cara, tem que ver com o Pique também se ele. Se não, na verdade, falar com a minha mãe se ela não me ajuda a comprar um meu mouse e um teclado, cara. Tá Teclados no. Meu teclado semi-mecânico. Ah, teclado tem que ser mecânico, pô. Não, 60% semi-mecânico, ele é semi, não é totalmente. Esse É que, mano, não tem tem. dinheiro, né, cara, pra tudo isso. Ah, mas pô, tem na internet aí 100 e pouquinho, pô, parzinho. Pega com fio mesmo, pô. Eu acho que é borrada pegar sem fio, tá ligado? Não, mas o que eu ia pegar aqui era de um amigo meu, tá ligado? Que ele tá fazendo por 50 pra mim, tá ligado? Mouse e teclado. Um mouse acho que é da mesma marca que o Pique. E o teclado eu não sei qual é. Mas eu vi já que é 60% semi-mecânico. Sim, sabor mecânico, entendeu? Sabor. 3x3 aqui não vai secar não, hein? Acho que ele tem que colocar mais um que minha mulher fez errado. Fez a contagem dela errada aqui, ó. Ah, louco, mulher. Storms may pass and banners fall, time may claim its due, but what we sang together here will always carry through. We walk ahead with calm resolve beneath remembered sky. Ah, é. Já sei pra quem eu vou mandar mensagem pra me ajudar aqui, cara. Pra quem? Um amigo meu, gay.
ver se vai me ajudar. Our voices rise like hardened steel, shaped slowly over you. Each word remembers frozen roads and nights that sharpen fears. We stand because we learn to stand when softer hearts would fall. The wind has carved its lessons deep into our skin and bone. It taught us how to move ahead and never walk alone. We sing to hold our inner line when doubt begins to grow. A measured sound, a firm resolve, the world is meant to know. This is the will the North demands, unbending, clear and strong. No flame is wasted, no voice breaks free without a place. Our chant is order in the storm, a calm and steady pace. We do not rush, we do not shake, we breathe and hold our ground. For strength is built in silence first, then given shape by sound. The iron will awakens when our voices lock as one. Agora é a hora boa de achar abelha, pô. Chovendo. Let trials come in endless waves and press against our sight. We answer each with deeper tone and discipline resolve. Our song becomes a Depois puxa um amigo meu aí na cal, cara. Calma aí que eu vou ver se ele vai entrar aqui mesmo. Mesa de encantamento, pô. Vou mandar um servidor pra ele. Tem do lado o livrinho, pô, pra... when silence falls and echoes. Vai, faz um lá que vem uma de cada vez. Opa, É um livro, 3 obsidian. É um livro em cima. Aí 2 obsidian pra baixo. 2 pro lado. E 2 diamantes do... 2 diamantes no meio, um em cada lado. Aqui, ó. Vou mostrar pra ti aqui, ó. Esse... Não, T barra craft. Aqui, ó. Ó. Infiel. Livro em cima. 4 obsidian e 2 esmeralda. Fácil, fácil. Feito nada. Beleza, já tá dobrado. Essa mulher só entra na cal pra me criticar. Só me critica, só me critica. Eu falo alguma coisa, me critica. Eu vou comer alguma coisa, me critica. Ai. Cara, deixa eu arrumar minha meia. Eu não sei como é que tá entrando vento debaixo da minha meia.
Isso aqui, cara. Each line is struck, then left to cool. No wasted sound, no broken rule. Our chant refines what force begins. A shaping fire under skin. Foi quente, legal. Vamos vestir quente, pô. Legal, vamos vestir quentinho. Vou voltar, calma aí. Já volto. Vou tomar um banho, bonzão, rapidão. Fechou, vou aproveitar e vou comer alguma coisa. Aí é nóis, come lá, pô. Você não vem me comer de noite, cara. Lá ele. Tá fora. No chaos here, no reckless cry. Just will that neither bends nor flies. The calm is heavy, firm and true. Await the storm cannot undo. When noise has faded, calm remains. The strongest link in us.
sound both sharp and kind. The wind may tear at fabric thin, but breath and will are held within. No force can strip what is not worn. No storm can steal what we have sworn. When banners fall and poles decay, the breath remains to guide the way. For voice is the truest mark we send, from start of path to final end. Stone does not forget the weight of truth. It keeps the mark of age and youth. We sang to walk and standing ground, to wake what sleep without
song remains in every beat. For sea and voice were joined that day, and neither ever drifted away. The earth is hard beneath our feet. It does not bend, it does not plead. We march in rhythm, slow and sure. Our song the step that will endure. Each verse is weight, each note is pace. We measure time, we claim our space. The frozen ground accepts our sound and holds it fast, unbroken bound. We sing to keep the line intact, to move as one, not drift, not crack, no waste, no scatter, no retreat. Only the road beneath our feet. The wind may cut, the cold may bite, but cadence turns the dark to light. Our chant becomes a moving wall, a road no doubt can never stop. When thawing comes and tracks are gone, the march remains, the song lives on, for ground remembers who stood true, and so does time when passing through. We temper not our spirit in reckless flame, but instead he trials that sharpen the name. Our song is slow, controlled and wide, like steel that cools in a northern tide. Strength grows quiet before it strikes. Each voice aligns like measured breath, not driven by panic, not rushed by death. We sing to keep the edge exact, to hold the line, to not react. Calm is the weapon we trust the most.
unseen will, a blade that waits unbent, unstill. The storm breaks where we stand firm. When silence comes after the strain, the steel remains without a stain. No wasted force, no shattered pride, only power mastered deep inside. That is the song we carry on. Under iron and leather, fire still burns, a patient heat that waits and learns. We sing to feed that hidden flame, to give our purpose breath and name. Each verse rolls steady, low and deep, a promise made we mean to keep. The fire listens, grows more clear. It sharpens sight, it strips away fear. We remember nights of bitter cold, when only song could make us bold. That fire was born in quiet sound, a strength no darkness ever found. Let sparks rise up with every word. Let inner steel be fully heard. Our chant awakens what lies still, a burning calm and iron will. When helms are set and voices fade, the fire remains we carefully made. It waits within
grows wide, as if the world itself steps aside. We sing to mark the chosen way, to keep the pack from going astray. No lone voice out without reply. We rise together or not at all. The window bays are ancient cold and carries it beyond the wall. Way out, way out, way out, way out, way out, way out, when silence falls, the echo stays, a memory call through endless days. The wolves return to shadowed lands, but the song remains in waiting. We lock our voices like shields of oak and steel. E eu jogando, esqueci de voltar a live. War the enemy can feel. No single sound stands weaker than the rest. Each chant a heartbeat in the chest. We sing to hold the line when legs grow weak, to remind the soul why it must not retreat. Our harmony is old, sharp and clear, a structure louder than our fear. The
is sharp like forged steel blades. No fear is ever found. The forest listens as we sing. The earth beneath us waves. Each word of vow, each note of flame. No frozen night can take. We stand as one beneath the sky. Unbroken proud and swore. Fire remembers ancient hands that carved the first long ship. It knows the songs of restless hearts and soul upon our lips. We sing for names the wind still keeps, for paths they dare to walk. Their courage flows inside our blood whenever we still talk. The past stands tall behind our backs, a wall of living stone. Through rain and ash we march ahead, where softer souls would bend. Our voices bind our scattered thoughts and never let them end. The rhythm pounds within our chests like drums of heart and bone. Each step declares we do not move, we do not stand alone. Together we are heavier than iron forged in flame. Let storms come down and test our will. Let darkness press us. We answer not with silence, but with song of growing might. To see the land, the open sky, oh, carry what we claim. Our voices carve a single road through wind, through fear, through flame, where we sing loud. No shadow rules the ground.
Dá pra ouvir suas músicas favoritas em seu...
É relaxante, pô. Like sharpened air, a test we all must face. It strips away the careless thought and leaves a steady place. We sing to keep our purpose clear when frost bites deep and slow. Our voices forming living lines, the northern winds all know. 300 horas? Eu acho que não, hein? Tem aqui, ó, top tempo online. Ó, 95 dias, 12 horas e 15 minutos eu tenho. Noventa e cinco dias, 12 horas e 16 minutos. Silent feet encircle what we claim. We answer not with reckless force, but calm and steady flame. Our song reminds us who we are when vision starts to blur. A compass drawn in human sound, precise and singular. The cold retreats where voices stand aligned. Frost still gleams on armor and on skin. The oath remains awake inside, untouched by what has been. For long after Tá. the final note is Tá aumentando, pô. the breath of frozen promises is something we still bear. We walk on. Construiu um castelinho ali, uma casinha bem bonita ali, pô. Fica chique. É uma pena que tu não tem computador pra jogar. Senão podia pegar um schematic de uma casa legal assim. Que na verdade aqui eu vou fazer uma vila, vou fazer um castelo e uma vila medieval daí.
É, daí tu faz que nem aquele dragão ali, ó. Só no computador, no celular não dá. Eu acho que não, porque é um mod. E é um mod bem complexo. Aqui, ó. Tu abre ele aqui, ó. Vou te mostrar aqui, ó. Aqui, ó. Tu abre ele aqui, ó. Logic Schematic. Que daí vai ter uma pasta. Por exemplo, aqui, ó. Tem o Cristo Redentor aqui, ó. Posso carregar ele aqui, ó. Configurar aqui. Ó. Ele tá aqui, ó. É só começar a botar os blocos. Só que é bem... É, daí... Daí tem como tu tirar o schematic de alguma coisa que tu queira fazer. Não. Bota as configuração bem no baixo, vai embora. Não. Só quero fazer um pedaço aqui para eu... Quero fazer um vídeo para postar ali no YouTube hoje para os inscritos escolher qual castelo a gente vai construir aqui. Não, pô, aqui tá tranquilo. Só vou fazer um pouco, não vou fazer tudo.
Que daí, ó, pode ver que nem aqui o meu tá cheio de mod, ó. Tem mod que mostra, ó, fica verde o inventário. Tem mod pra mostrar pra mostrar o que tem dentro da Shulker Box. Por exemplo, que nem tu aí no Pojave, você tem que pegar a Shulker Box, botar no chão, abrir e olhar o que tem dentro, né? Eu só... Não, pô. O Minecraft é leve, roda em qualquer PC. Pra tu ver, meu PC não é grandes coisas. Eu tenho um i7 de terceira geração, já é bem antigo. E uma placa de vídeo RX 570 de 4 GB. Então não é lá aquelas configuração. E 16 GB de memória RAM só. Que nem aqui, ó, eu tô rodando 5 Minecraft, 4 abas do Google Chrome, que come muita memória, e o OBS, que é o aplicativo do stream, né, que vai para que manda o sinal pro YouTube. O Minecraft em si, ele não é pesado. É, mano, 2 meizinho, 3 meizinho, tu tem teu PC ali, pô. Cara, eu tenho que fazer a conta porque eu fui comprando as peças e montando. Na verdade, eu tinha um PC velho. Era um Core i3 de segunda geração. Com 8 GB de memória RAM. E não tinha placa de vídeo nem nada. Daí eu fui trocando, daí queimou a placa-mãe, eu troquei a placa-mãe, aproveitei e peguei um processador um pouquinho melhor. Eu gastei, foi uns 300 reais. Daí depois, deixa eu ver, eu comprei as memórias RAM, mais 300 pila, duas memórias de 8 GB, nova. Já deu 600. Depois eu comprei uma plaquinha de vídeo de 2 GB, bem vagabundinha. Paguei 200 pila. Mas não vale a pena, não aconselho comprar. Daí beleza, eu tava jogando Mine e queria jogar Code. Aí eu fui procurar uma placa de vídeo boa pra poder jogar o Call of Duty. Daí achei essa aqui usada por 600 pila.
daí a placa-mãe não dava certo com o Call of Duty por causa de um módulo de TPM 2.0, que é um sistema mais atualizado de segurança. Aí tive que comprar outra placa-mãe, 250 pila com esse módulo daí. Mas se tu for pegar e comprando as coisinhas de acerto, sai barato. Sai muito caro pra montar um PCzinho basicão assim pra jogar. Lógico, se quiser comprar PC, tu vai. Tem PC de 12 mil pra montar. O que mais vai mandar ali no PC, João, é uma placa de vídeo meia boa e memória RAM. Não, 12K não é um PC muito foda não, João. Porque assim as coisas novas aumentam muito. Então uma placa de vídeo boa, não uma espetacular, uma placa de vídeo boa, nova, a uns 3 conto. Só a placa de vídeo. Aí você começa, memória RAM. Vou pegar uns 32 GB, você vai pagar quase milão. Uma placa-mãe boa vai pagar quase milão. Processador bom, 3 conto. Pra fazer um PC de 12 mil é rapidinho, pô. Lógico, fica uma máquina, né? Mas... Só que assim, ó, pode ver. Não sei qual que é a tua gameplay. Você gosta de jogar só Mine ou gosta de jogar outras coisas? Mas vê, eu com pouco dinheiro eu tô jogando Mine, que eu mais gosto de jogar, né? Mas de vez em quando eu consigo distrair ali e jogar um Code também. E ainda consigo fazer minhas lives bem de boa aqui, ó. Não... A Roblox não, né, João? Roblox é decadência, pô. Eu nunca joguei, mas eu não deixo mais meus filhos jogar, pô. Se eles quiserem jogar um jogo de tiro, por mim pode jogar. Agora o Roblox não deixa, pô. Ah não, mano, eu não troco. O Mine por Roblox nunca.
Ah, mano, na internet aprende tudo, mano. E quando tiver alguma dúvida é só perguntar, pô. Mano, é assim, ó. Quem eu vejo que joga mesmo, que tá sempre no servidor, eu ajudo mesmo, pô. Mas uns caras sem futuro, que nem esse ali, ó, que fez essa bosta ali, ó. E o cara fez aquilo ali e se sumiu, não joga mais. E eu vejo que ele tá online no Discord jogando outras coisas e não entra no server. Eu não ajudo, pô. Agora se eu vejo que o cara tá sempre aí. Sim, pô, tô só esperando pra limpar bem no meio do pátio ali. O cara que joga todo dia no server, eu ajudo, pô. Se ele precisar, eu ajudo mesmo, pô. PC é muito melhor ali pra tu jogar o jogo. Acho que a maioria do pessoal que joga Roblox joga por causa de jogar pelo celular. Mas quem joga Mine no PC não troca, pô. De boa, João. Se nós não se ver mais hoje, que eu não sei até que hora eu vou aguentar fazer live. Tô cansadão. Amanhã eu vou começar a live bem cedo, pô. Amanhã nós vamos fazer o dia inteiro live.
It marks the place where we belong, not to sight, but to song. We seem to keep our purpose known, to show the world we stand as one. No scattered call, no broken sign, just will made sound both sharp and kind. The wind may tear at fabric thin, but breath and will are held within. No force can strip what is not worn. No storm can steal what we have sworn. When banners fall and poles decay, the breath remains to guide the way. For voice is the truest mark we send, from start of path to final end. Stone does not forget the weight of it keeps the mark of age and we sing to walk and standing ground, to wake what sleep without a sound. Our voices trace the lines of time. Each verse a step, each word a climb. The stone reply, silent for the witness first upon our course. We remember those whose hands were torn, who can't resolve before we were born. Their strength still breathes in layer rock, in every unmoved. Fala, galerinha. Amanhã, sábado, a gente vai acabar de planificar isso aqui tudo e vamos soltar um vídeo para vocês escolherem qual vai ser a construção que a gente vai fazer aqui. Se vai ser um mega castelo, se vai ser uma catedral, vai ser vocês que vão escolher. Beleza?
Então não esqueçam de vir no canal amanhã e assistir a live. Beleza, galera?
march in rhythm, slow and sure. Our song, the step that will endure. Each verse is weight, each note is pace. We measure time, we claim our space. The frozen ground accepts our sound and holds it fast, unbroken bound. We sing to keep the line intact, to move as one, not drift, not crack, no waste, no scatter, no retreat. Only the road beneath our feet. The wind may cut, the cold may bite, but cadence turns the dark to light. Our chant becomes a moving wall, a road no doubt can never stop. When Bloco de relva. Vai, ingresso. the march remains, the song lives on, for ground remembers who stood true, and so does time when passing through. We temper not our spirit in reckless flame, but instead each trials that sharpen the name. Our song is slow, controlled and wide, like steel that cools in a northern tide. Strength grows quiet before it strikes. Each voice aligns like measured breath, not driven by panic, not rushed by death. We sing to keep the edge exact, to hold the line, to not react. Calm is the weapon we trust the most. Clang of arms fades into tone, a deeper force than steel alone. Our chant replaces frantic sound, a living forge without a bound. Discipline sings through every chest. We remember those who lost control, who burned too fast and lost their goal. Our song is patient, shaped in will, a blade that waits, unbent, unstill. The storm breaks where we stand firm.
give our purpose breath and name. Each verse rolls steady, low and deep. A promise made we mean to keep. The fire listens, grows more clear. It sharpens sight, it strips away fear. We remember nights of bitter cold, when only song could make us bold. That fire was born in quiet sound, a strength no darkness ever found. Let sparks rise up with every word. Let inner steel be fully heard. Our chant awakens what lies still, a burning calm. When helms are set and voices fade, the fire remains we carefully made. Por hoje é só, galera. Até amanhã. Amanhã a gente começa cedo. Cedinho nós estamos na live amanhã. Fechou, galera. Valeu.